Yes, nuko nkundere ndakuramutse nongera ndagwikaze kuri Magic Channel ndabwira ko ari muganwa Kent, muganwa w'Imana, muganwa w'umwete, muganwa w'abantu. Nuko another day, another vibe. Ndabwira kuri munsi bantu b'Imana birakomeye cyane. Vibe yacu yaduteruye neza na neza ishobora kutuzanira abantu badasanzwe. Wahora wumva nawe. Ngo hari abarundi bagenda ku mamoto bagafata ingendo ndende, ingendo zimara igihe kirekire. Bakazunguruka Afrika nzima bari ku mamoto. Ubu byarabaye. N'abarundi bo hani wacu bashoboye guseruka aho ubona ko nibirori vyari vyashoboye gutegurwa vyabereye neza na neza mu gihugu ca Zambia aho ubona ko barinze kuzunguruka mu bihugu vyinshi vya Afrika bigiye bitandukanye bagiye ku mamoto. Iyo wumvise ati Uburundi buraserukirwa, Uburundi no mu makungu barabumenya, menya ko ari umuntu yitanga, menya ko ari umuntu ashobora kugira gutya akifunga akavuga ati nzoserukire igihugu. Abona bose bandi ni Jeff ndetse ubu ntiyagiye wenyene, yari kumwe na mugenzi we Junior nibo bashoboye guserukira igihugu cy'u Burundi. Bashoboye kugenda neza na neza hariya mu gihugu ca Zambia aho ubona ko bagiye ku mamoto meza cyane ashajije bantu b'Imana. Nkuko muri ko murabibona uno munsi rero niho bashoboye gutahuka, bashobora gushika hano mu gisagara ca Bujumbura neza na neza kuri no mugoroba niho bashitse. Rero reka dushobore kubegera, dushobore kuyaga, bashitse barusha, ariko twavuze ati reka dushobore kumviriza mbega vyari bimeze gute, vyari vyifashe gute mu rugendo rwabo. Nkabona ko urabona raba ukuntu bari ko barayinyonga, urayibona bantu b'Imana cyuma nkiki niyo yameze uko. Reka rero dushobore kumwegera, dushobore kuyagisha umwe mu mari bashoboye kugenda muri urwo rugendo. Nawe se wundi Jeff gumana nanje kuri Magic tugenda. Asante sana, be blessed, ciao ciao. Yes, nuko rero tukaba twamaze gushikira neza na neza Burundi Power Bakers. Aba ni bamwe nkuko nariko ndabibabwira ubu niho bagishika. Reka dushobore kwegera kuri dushobore kuyaga byinshi kuri byo, nubwo warushe nubwo ariho bakiva mu rugendo. Reka dushobore kuyagisha. Nuko ndakuramutsa bwana Jeff, uramutsa abakunzi bawe n'abakunzi ba Magic n'abakunzi ba Magic Channel, turabaramukije cyane. Neza neza Jeff. Tumeze neza, turarusha mugabo n'amahoro. Nuko Jeff mbashaka kumenya mbere ya byose n'urugendo rutari rusanzwe aho benshi babinye ku mbuga baragira ati bwa bundi no mu Burundi hora bishika, turashaka kumenya mwatembereye ibihugu bingahe, byari byifashe gute? Muri make novuga ko twatembereye ibihugu bitatu, Tanzania, Zambia hamwe na Zimbabwe. Ibihugu binini cyane, burya nkuva ngaha ukarengana Tanzania yose ni imisi 2 n'igice. Kuva Zambia ahantu bita Tunduma mu buraruko manuka gushika Livingstone kuri rwego rwa Zimbabwe ni kilometero 1500. Byose hamwe kugenda no kugaruka tubiteranije turi mu kilometero 5800 uko mu kugaruka twaciye mu nzira ya kure, ariko tubona ko ari imeze neza. Ndashaka kumenya si rimwe se kabiri ariko ntivyari bimenyerewe uno munsi mbega intumbero ya Burundi Power Bakers gushobora gukora ibintu nk'ivyo mu gihe bitaba vyoroshe biba bimeze gute? Hari abantu baba bafashe inyuma mu mugongo canke nimwe muheza mukitunganya kugira mushobore gukora urwo rugendo? Murakoze. Icambere na mbere nobabwira nuko Burundi Power Bakers yaronse ubutumire bw'indishira hamwe rivuka inge muri Zambia gitwa Bike Culture. Murabona umupira nambaye ngaha. Bike Culture ni ishira hamwe ry'amapikipiki akomakomeye muri Zambia. Ndetse ririmwo n'umushikiranganje mu vyajeje harimwo ivya tourism. Nawe asanzwe mu motari. Hama rero bari bateguye cyo no kwita festival. Baradutumira ntitwari twenyene, byari ibihugu bishika 18. Ngira murabona hajya kujya afishe hajya. Twero twavuye ngaha mu Burundi turi abamotari babiri. Jewe na Junior mubona hajya. Ni pikipiki yo murayibona hajya. Duserukira abandi bavukanye turi kumwe mu ishirahamwe ryacu. Ngiriye ko intumbero y'urugendo no bivuga mu mice itatu. Igice ca mbere twarukunga ubucuti n'abavukanyi bo mu yandi makurebe n'amasosiyasiyo y'abamotari na cyane cyane bo mu gice ca SADC Africa Austral. Nubwo harimo n'andi makurebe cyangwa amasosiyasiyo, Abaganda twari kumwe, Abatanzania twari kumwe ndetse n'Abakenya. Abatashoboye kwita ubutumire gusa n'Abanyarwanda.
intumbero ya kabiri nibijanye no guteza imbere igisata ca tourisme. Igisata ca tourisme ni igisata gikomeye cyane kandi gituma hinjira y'amafaranga mvamakungu mu gihugu amwe twita amadovize. Ndagwaye nk'akarorero twe twara abamotari bariye 1000 bavuye mu bihugu bitandukanye. Ni ukuvuga ico gisagara twarimo ca Livingstone twari amahoteli twarafungura twaragura ibitoro n'amafaranga yinjira mu gihugu. Byumvikana neza yuko igisata ca tourisme ni igisata giteza imbere cyane igihugu. Intumbero ya gatatu navuze kunga ubucuti nabo bene wacu. Navuze kandi guteza imbere ivya tourisme. Intumbero ya gatatu harimo no kurahura ubwenge, kubona mu bindi bihugu ukuntu babayeho, gutembera mukarahura ubwenge. Hajya gutembera novuga ni nk'ishuri, aho umuntu agenda kwiga university agaca diplome, hari ibintu byinshi uhungukira. Ikijanye no gufatwa mu mugongo naco novuga ko atabo. We are self sponsored. Uri umumotari ukaba ukeneye kurahura ubwenge no gutembera, urasavinga amafaranga. Tuba dufise amakarandiriye y'ama evenement ameze nk'aya muri Afrique de l'Ouest. Senegal harabaye festival yaciye ukwezi, Burkina Faso yaciye 4 mois, Côte d'Ivoire yarabaye muri avril, hari yamibaye Nairobi mu kwezi kw'icenda bita concours d'élégance. Ni ikintu gituma ugira networking. Abamotari benshi nk'iyo babonye imibarabara ntibatahura ivyo ari byo. Harimo abaganga, harimo abengineer, harimo abikorera utwabo, harimo abo mu d'affaires. Ni ukuvuga n'amakipe ari pluridisciplinaire. Turi hamwe urashobora kuja hamwe n'umuntu akora ibintu muri Zimbabwe ugasanga muri ko mu ngubumwe kugira mutezanye imbere. Nuko aho kandi rero ndiko namagoreza murakoze. Uriko uratubwira ibintu bikomeye cyane. Twashaka kumenya Jeff Sirimesi kabiri witabira amahiganwa nk'aya. Mbega ni ihe nyigisho maze gukura yo ushobora gutera kamo nogora kurona uriko uradukurikirana kugira ejo canke hirya ejo nabo bavuga ati bya bintu urashobora kubikutaho ibiwe kugira ashobore gukura ubumenyi. Inyigisho mwakuye hari ubumenyi mwakuye muri ivyo bihugu mwagiye muratembera. Icambere no kirabisha kugwaruka nko mubivuze. Yego. Kugira ama initiative no kuba creative mu bijanye no kugira amashira hamwe no kumenyera ko investisa muri tourisme. Ntitubehebere leta gusa kugira amashira hamwe ari focused ku bintu vya tourisme byotuma ugwaruka nago guguruka umutwe kandi bikaruteza imbere. Ico ni cambere. Ica kabiri nuko na leta nayone ico gisata yo gishiramo ingufu gusumba uko biri ubu. Ndagwaye nk'akarorero. Ico gisagara ca Livingstone mwumva ni hamwe wa mu explorateur, sinzi ukuntu bivuga mu Kirundi, bita David Livingstone mo yaca ngaha iwacu muri kajyabuye riri hariya mu Kabezi bita ngo ni kuri Livingstone. Niho yamaze igihe ariko aragira ubushakashatsi. Yanduruka mbere afirayo bamutanye ikiziga. Ariko c'est un lieu hautement touristique. Mu Kirundi navuga yuko ni kibanza kigenderwa cyane. Kuko kiretse yuko hari monima y'uwo muntu nzoba amafoto mu birabe neza. Ni kuri fleuve Zambezi, kuruzi Zambezi. Kuruzi Zambezi uriko amashite ya mbere muri Afrika, mbere nibaze yuko ngira ari nka ya mbere ku isi yose. Amashite bitare Chute de Victoria. Ayo mashite abantu barafata indege bakava Londres, bakava muri Australia, bakava za Amerika, atakindi kibazanye baje kuraba ayo mashite. Ayo mashite kuko ubu ari classé muri patrimoine mondial de l'UNESCO. Nahantu hadasanzwe usanga ingenzi ziva isi yose barateguye kuri kote ya Zimbabwe na kote ya Zambia. Hariho ubwato butembereza abantu, hariho indege ziguma zizunguruka, uriya amafaranga bagutembereza aho hantu, hariho imiduga kwa hari amaparke yegereye aho hantu. Ni kuvuga nkoraba bimwe twita ama statistique mu gifaransa, amafaranga y'amadovize yinjira mu gihugu ca Zambia no ku ruhande rwa Zimbabwe mwico gice conyene ca fleuve Zambezi n'aya mashute ni bihumbi vy'amadolari ku munsi. Rero murumva yuko leta twe turafise navuga ko ari potentiel, turafise ibintu bitari bike turata haba mu vy'inzuzi haba mu vy'amaparke byo kwinjiza amafaranga, ariko
bitunganijwe neza. Murakoze. Uno munsi ugwaruka rwenshi bakunze kwiyumvira ati mbega ko bariko baraje gutembera mu yindi bihugu hani wacu ho wowe tegura iryo higanwa abanyamitahe bo vyiyumvira urabona ko natwe iwacu hari aho vyokunda amahiganwa nkayo mo yatuma ko bikabera hani wacu vyokunda mugabo bisaba yuko bamwe n'abandi nkuko nabivuze bakosora utuntu tumwe kugira n'abazoza baze bavyiyumvamo. Ndagoye nk'akarorero nk'icambere hari abamotari b'abaturiste bama baza bageze nk'ikobera twumva ko bagize ibibazo bakabagora muri migration no muri douane mbega mugiye he mutwaye n'ibiki muje gukora iki no mu bindi bihugu vyama bidushikirana twebwe nka frontière ya Tanzania bita Tunduma uvuye muri Zambia barahidogera cyane yuko services za migration na douane zikora nabi zikagora abantu n'ivyuma byabo bigasigara mu nzira byumvikana yuko twebwe abanyafrika hagati yacu nta liberté yo gutembera turagira nubwo usanga turababanyi cyangwa ugasanga umuntu ava mu kindi gihugu mu goca Afrika ugasanga ikintu bita visa ikintu bita droit d'entrée kiracabaye intambamyi aho kana nako nakano gukosora kugira tourisme itera imbere. Ibindi navyo nk'ibi vy'agatoro bona karagoye kubona utanyoye muri Tanzania ngo winjire mu Burundi wanyoye umuntu w'imvamba kungu ashitse ngaha bice mugora kuko biragoye kuri station kuronka igitoro ntiza ngo yisanzure nisanzure ico ni kibazo rusange twese dusangiye mugabo nibazo yuko hamwe umushotori nyisho kizotuma ingenzi nazo zishobora guhurumbira iki gihugu cy'u Burundi. Nuko duhora tubona abaririmbyi ndetse n'abanditsi b'amareresi bagenda baravuga bati birakwiriye ko durata ijisho ibindi bihugu ati muga tutibagiye kwerekana amashusho y'igihugu cacu. Uno munsi wowe nka Jeff maze gutembera mu bindi bihugu byinshi hoba hari ico wabonye na cyane haba mu baririmbyi ndavuga ba Sadbi ba Dramati n'abandi wowe hatari ico barakora kugira bashobore kwerekana ya shusho yacu neza abantu b'amakinga nawo n'amamoto bashobore abaririmbyi b'abarundi genda bakengurukira cyane uko ntako badakora bobe ntako badakora mu buryo buke baba bafise baragerageza kwerekana cano bita ishusho nziza y'igihugu. Mugabo na twebwe ka umotari ngira murabona idarapo ngaha hano twagiye turahagarara ha muri Zambia baza kuturamutsa abantu bati muri abarundi ego ntitwa tuzi ko mutembera gushikino bikabaryohera riya darapo muraribona hariya kurya moto hano twahagarara baraturamutsa bakaza bagashengerera bakaryoherwa bakatuvugisha twumva yuko natwe tugize contribution dutanze mu kwerekana yuko igihugu cy'u Burundi ari igihugu cyexista kibaho kandi gishobora kugira izina mu makungu. Akona kantu gahambaye cyane. Nuko mbere ko turangiza mbashaka kumenya none uno munsi hari umuntu abari karimvira ati gutwara moto si ubuhinga bwo gupfa guta mu ndasa tibisaba umuntu ababimenyereye inzobere uwo tangura kuvyipfutsa canke mbega kuri wawo ndi yumvira hari uvuga ati JJF no mwegera vyogenda gute kugira nawe ashobore kuja muri uwo muce. Murakoze mu Burundi nta mashirahamwe turaronka novuga yuko dufate nk'ama auto école uko bayita usanga afise gisata cwigisha amapikipiki ariko rero jewe uwunyegereye personnellement ndafise impanuro cyangwa orientation namandamuha sindamubwira ngo hera ku pikipiki nini nkiyi kuko ntayishobora ikimugirira nabi byiza ndamubwira nti nyamba utazi kinga banza tangure wigikinga kugira uronke equilibre ico ni cambere yani etape ya mbere usanze uzi kinga ndaho ndabwira ntirondera akamoto gatoya nka TVS 75 canke gushaka kuri 150 umaze ukamenyera ukabona yuko aronse equilibre ukabona yuko la gravité c'est bon sizo ko ndavuga mu kirundi yuko maze kumenyera ngo gukata no kugendesha uko uvyumva uca uva kuri ya 150cc ukimukira kuri 400cc ni nka burya nk'umuntu amaze kumenya voiture ntuca umuhahongo hegenda nivyo ukunda arabanza akaja nko kuri dina canke ine modoka ntoya hama hagenda duga bukebuke umaze kuva kuri 400 rero ubu ugomba kuja mu rwego rw'abantu bakuru ico no kwita nko muri bavyita les grands motards umaze kuja kuri 600cc no kuduga umaze kuja mu rwego de grands motards aho no ushobora gufata urugendo rurerure uri à l'aise udashobora kwiteza isanganye cenga uriteze n'abandi mwibarabara kuko imoto zirica mu byo dukora dusaye dusensibiliza harimo ivya sécurité routière
dushaka yuko abamotari bari responsable ico tumubona twambara amakasike tukambara nabyo bintu byo kwiproteja kugira niyo ugira isanganya twamatugwa ugira isanganya mugabo amadega abe make wikingi ibihimba bimwe nkuko twasanze na cyane abantu benshi barakunze kwiyumvira mbega mu rugendo mukora muri ko muravanga mwerekeza mu bindi bihugu nta baganga mwa muri kumwe mbega hari aho sekirite yanyu bayifashe gute iyo mushitse muri ya bihugu oho biraborohera kugira umuntu ashobore kuronka nk'ubuzigita bw'ibanze murakoze hari ibintu byinshi n'amaparametre menshi nk'urugendo ndiko mubona mpeje uwo munsi na mugenzi wanje haciye ukwezi turutegura nukuvuga kuva tukimenya itariki twaje twicara baranze gategura itinerary tere nukuvuga mbega nzova ibujumbura ndari he tere ya mbere kwari kurara Kigoma 300 km ivyo mamwa biharuye neza naho murara tuvuye Kigoma mbere za tugenda he Kigoma Sumbawanga ibirometero nk'amajana 5 muri make muwayene ibirometero dukora ku munsi ni entre amajana 5 n'amajana 7 umugabo umaze gutegura iyo itinerere yawe ni barabara ukaribona neza naho uzorara naho uzonywa ibiti kubijanye n'ikibazo mashaka kugira mu nzira nk'amakirevezo saonje sanumen tuba dufise ibikoresho byo guhoma amapine vyanse naho tukarondera abafundi baba ari sur place mugabo akarenze ko nuko ntushobora gukora urugendo nk'utagira assurance turagura assurance komeza hama umuntu wese ubwego bwiwe abafise si bose babikora mugabo turarekomanda yuko umuntu agura assurance voyage irimwo couverture canke ishobora kugufasha kwivuza igihe ugira ikibazo couverture accident canke accident corporel canke ubugwayi bwari bwo bwose nuko uriko uratubwira ibintu bikomeye cyane ariko remba ashaka kumenya bimwe mu ngendo mwakoze urabona ko ku mbuga ngurukana bumenyi babonye ivyari ibihugu vyinshi tugerageje kuraba turagomba no munsi wanze dusigurire mbega bino bihugu byo byari byifashe gute aho turiko turabibona biri kuri no moto bo novuye ko tugwa Abarundi ntwe twari bake kuko nk'akarorero ama equipe igihugu cyasurikiwe cyane gusumba ibindi novuga ko ari Afrique du Sud c'est n'ama club y'abadamu abadamu bakomeye cyane abonye imoto nk'izi wacu n'abakobwa hari haje nk'ashika 200 hama rero Lesotho Botswana Zimbabwe n'ibyo bihugu bindi byose navyo biba vyaje kandi byazanye abantu benshi aho hari bakengira hari nk'abantu 200 ku gihugu kimwe kimwe urabona yuko bakunda igihugu ciwabo kandi niba babonye umuntu w'ingenzi ava mu Burundi ubona neza yuko bamwitayeho bahuganiriza bafite agafana mu gasangira hama bikanezera cyane yego nuko turashaka kumenya mbega ejo canke hirya ejo hagize akandi kamotera uno munsi muri ko mugenda muri abahungu gusa mbega twizere ko hoba haraho muri ko murategura nka Jeff cyo tukazona abigeme nabo bariko baraserukirwa mugenda mujanye nabo navuga ntibiragoye kuko hari abama batubaza ngo mbega izo pikipiki ngo nizibonye cyane nizishira hamwe izi pikipiki turazigura mu buryo umuntu aba yirondereye rero twe kugira uje mwishira hamwe condition ya mbere no kufisa pikipiki umuntu w'umukobwa bishaka akafisa icuma nta kibazo turamwakira canke ari umuntu akeneye kugira nka formation mu vya conduite défensive amenyera ivyuma binini nawe turamwakira mugabo akafisa iryo shaka akaba kandi yumva ko yobishira mu buryo nawe nuko uriko uratubwira ibintu bikomeye cyane bashaka kumenya kuri Jeff uno munsi turatubona amashira hamwe yandi agenda arashigikira impano zigiye zitandukanye uno munsi ni impano imaze kuba yerekana ko ihora ifasha byinshi igihugu kikamenyekana nakahe kama utera abanyamitahe canke babandi bavuga ati ndashobora gufasha nanje agashigikira narijya uvuze ko bino bintu twari uburyo bwinshi cyane abanyamitahe nibaza ko twobakenera nko mu bintu bijanye no gutegura nk'aya ma festival kuko naguciriyemwo narabonye muri Zambia bamaze kumenyekanisha yuko iyo igikorwa kizoba barahamagaje abantu bakeneye kugira ama stand afite ibintu byo kugurisha bari bagize ama stand ya hama bagira ama promotion nka TVS yo muri Zambia niho yari iri biratuma nabo baronka occasion ni platform yo kumenyekanisha ibintu byabo bikaboneka kandi bikagurwa bikaja kwindi ntambwe bikono bivuga
kukijanye nuko umuntu nkuko ariko arabivuga hoshingwa umugwi ushobora kubafasha muri mwebwe hoba hariho ikigwa muri ko murategura canke umugwi cyangwa ashaka ubatumbera Jeff kugatwe kiwe oya bon novuga yuko nk'ufise wifuza ko dukorana ariko no bivuga mu ntumbero za association iwacu sivyo zingene bya tourisme harimo n'ivyo gufasha tugenda mu orphelinat gufasha nka Jeff tugushimire vyimva mutima amajambo atatu y'agasunika rubugi ku bakunzi ba Magic n'abakunzi basanzwe bakurikirana mu by'amamoto shobora gusiginzira Magic TV turayikunda cyane tubandanye tuyikurikirana hanyuma nkurikirana no gwaruka wifuza kumenyera ibintu bijanye n'amapikipiki ko vyiga mu ngabo bagashira imbere security ku gatwe kabo na security y'abandi bayizaje amabarabara namubona abajene benshi agenda ta casque yambaye byama protection bidi byose no bivuga ntaga bamwe mugasanga bambere n'amakambamiri bijya si vyiza ifo yuko umuntu ari kucuma cyane pikipiki uba wambaye ibintu bigukingira kugira ni wagira isanganya ntumererwe nabi cyangwa uteze ibibazo abandi bantu nuko tugushimire byimva mutima Yes nuko bakunzi ba Magic ntiyari yagiye wenyene nkuko mubibona turi kumwe n'uwundi wa wundi benshi babaza ati ku moto reka ndamwakire Junior karibu kuri Magic kwidondora abakunzi ba Magic n'abakunzi bawe muri rusange murakoze cyane nitwa Junior nkuko yaje kwivuga yego nuko Junior urumwe mu bantu bari bashoboye jana mu rugendo na Jeff ariko turashaka kumenya mbega nkuko wabibonye utembera ibihugu zimwe muri challenge wagiye urahura nazo uvuga ati naka nako sinarinda akazi umuntu yova ngagiye hari akazi ati ntivyari byoroshe challenge mwahuye nazo igihe mwari hari challenge you mean ntambamye mwagiye muragu intambamye ni nyinshi mu rugendo kuko Jeff yavuze twagize nibaza turabiza gusanga twari tukiri muyinga twari kuri 500 hafi n'amajana 750 umva turi hafi 600 urumva rero 600 turi ku kintu moto isanzwe ifise amapine ifise ibintu byinshi hari utuntu nyene tuba même si bo wateguye bawiteguye waravyose ko bimeze neza ariko ntihabura utuntu nk'utwaragize ingorane y'ama crevezo jewe Jeff ibaye n'amabara twaciyemwo abandi baragize ingorane y'ama ingorane technique bijanye n'imoto n'ivy'imoto urumva rero ahanini nivyo nta accident yabaye twese tumeze neza turagerageza nyene gutwara ku mategeko kugira ngo igihugu atari ciwanyu ugiremo ingorane no gutera ingorane mu muryango wawe umva turagerageza tukigengesera nyene ivyo warize ukabikoresha mu gihugu atari canyu hama iri nambamyi ni façon ya ingene batwara hariya twebwe dutwarira mu buryo muri droite bo batwarira mu bubamfu rero gukurikira ni sawa mugabo kuri je nivuze yuhageze muri rond point birasaba kwiyumvira icyo ni cyambere cya kabiri muri intersection ugira winjije mu ibarabara rikuru twebwe urabizi ko tuvuge winjiye uraba ikote ko atamodoka igirize hamugaca winjira mugabo hariya ni contraire urabikote yo ngaha uba rero mu mutwe haramaze gusetinga bya bindi by'iwacu kenshi usanga baravye ngaha mugaca bibuka niyo ni ntamba migose ariko byose byagenze neza tubazo ndushobora kubura yego hamana igihugu kizimvye biteye ubwoba kizimvye gose ku mafaranga yabo 100 urafungura amafaranga 100 rimwe 100 rijya jana riri kugwa gasore ry'iwacu iwabo urafungura neza n'ifanukanye mugabo urumva ni valeur y'amafaranga yabo rero igihe utaba wavyiteguriye waharuye nkuko haruye ngaha usanga nyene uciye ugira utuntu duke gusumba nkuko ari wabiteguye kugira ngo ushobore gutaha ntabamyi ya nyuma no kuvuga niyo
financière y'uburyo n'uburyo burakeha bivanye n'igihugu nyene kiba giteye nyene kiba kimeze na cyane numva ko amafaranga y'iwacu kubo mwaharuye hariya musanga ibintu bica bihinduka ariko nyene Imana yadufashije nyene biragenda neza Junior kuri atubwira ibintu bikomeye cyane bashaka kumenya silime si kabiri abandi bahora bavuga ati iyo abantu bagiye gutembera mu kindi gihugu hari ubumenyi kanaka barahura bagaheza bakazana hambavu y'ubwo bumenyi technique mbega wasanze abantu bahariya bakwakira gute abarundi mwasanga hariya baje bamwe ati ni umurundi Junior ni wasanze bimeze twebye byoroshe kutumenya ko turi abarundi ibihugu byose byaje byafise ikintu kibaranga twese tuba dufise amadrapo y'ibihugu byacu rero nk'abarundi ntiwanza kumubara yabona idrapo akacamenya ati agaza acaza hamugira umenye ko ari umurundi yakuvugisha ikirundi kumva ko turyohewe turi abarundi bacu bari hariya hama batwakeye neza cyane n'abazambiya bahariya n'abantu bameze neza bakira ingenzi baragiye kubona Burundi igihugu Burundi jambere ni jambere giparticipe muri festival umwaka wese yari yabaye mugabo twari twashoboye participe rero twebwe twandikishije amateka igihugu cacu hanyuma bagize amafishi tuzobona ko akadarapo igihugu cacu ko natwe turi mu bahamagagwa yego nuko ibintu bitatu Junior wowe nk'ivyo washoboye kubona hariya nakaye kamushobora gutera abandi bantu bari canke abantu bumva boshiramo imitahe muri bino bintu kugumbure kugira ngo bishobore kwerekana ryashusho kandi y'u Burundi imeze neza ikintu ca mbere kuri club yacu ni kujya abantu bose bayivuga basanzwe ari abasani canke abandi bantu basanzwe bakora ubundi bintu turakeneye support turakeneye gufashwa dufate nk'amashira hamwe ashobora gushira imitahe muri abo bantu kugira ngo tuduze visibilité yabo aho duca hose ico ni cambere ica kabiri leta nayo irakwiye gushiramwo ba uburyo mugabo irakwiye hakaba kuvugana twebwe nabo kuko iyo twe tugiye hariya batubona nk'igihugu cy'u Burundi batubona nk'abarundi même si leta itaba yaturungitse mugabo turashaka yuko ejo canke hirya y'ejo ugiye leta ikabizi yuko hari umuntu même si tutabasabye uburyo mugabo hari umuntu ari ahantu gikorwa kanaka kubwo kwitangira igihugu ivyo rero keshi yo wegereye leta icambere baza kubona kugira ubasabe ama freedom mission amafaranga sico gitangura twe dushaka kwanza kugira ngo tuvugane nubwo tugira ingorane hari bamenye yuko hari abantu babo basanzwe bari hari ico ni ca kabiri ica gatatu ni n'abantu muri rusange shaka babimenyere mu bindi bihugu barasize kuri iyi kategori y'ibintu by'amamoto bararenganye rero nimba dushaka iterambere didugana n'ibintu byose bimwe nibisigara bini ngo biduge tudugire rimwe twese muri ibi bisata tukamenya ko biriyo igisata tukamenya ko gihari ubu tugihari batubaza none irahari club y'amamoto mu Burundi bigenda gute ko tumva igucanye gitagira igitoro bubayeho gute mugagene turavuga tunyene turabayeho tutamora twaje ngaha kandi tumeze neza nuko nuko mbashaka kumenya uri umwe mu bantu bashoboye kumara iminsi hari tumwe mu tuntu twahari woba warashoboye kumva nk'indirimbo zo mu Burundi hariya ziravuzwa abasani bino wakunzwe aho wagira atembera byari byifashe gute ku bintu cyane cyane by'i Burundi haba mu njya hari aho wabona ikawa y'u Burundi canke icyayi kubera icambere bari abantu n'abantu bavuga icongereza nta bonjour ibaho de nta giswahili kibaho urumva rero kugira wumve indirimbo zo ngaho iwacu biragoye kubera ubwo rurimi ntago bumva bafise indimi zirenga nk'amajana 4 bagaca bahurira ku congereza benshi bari ku congereza n'ikindi kirimi numvise ntazi nyene citwa cabo mugabo ukuja ahantu hose usanga amwe bose bafise ururimi rwabo bavuga rero mugabo bose bahurira ku congereza rero kugira wumve indirimbo zacu biragoye de nta kintu na kimwe nabonye c'u Burundi hari nta kimwe nta cafe nta cayi nta gihari kandi suko byo bafise biryoshe gusuma by'iwacu mugabo harabuze abo bantu bashobora
kuvya implanta hariya ibintu bisaba imitahe twe navyo twoshobora niyo none ko ndakubwira abanyene imitahe baradushaka imitahe amatwebwe tukabereka ibi byoca ngahama tukanabamamaza iyo turiko turaca aho hantu uko abo ibyo bihugu byose twahura byaba byambaye imyambaro y'abantu babafashije babahaye yego nuko ndashaka kumenya uno munsi kuri wewe ugerageje kuraba hoba ziriya touristique biriya bibanza hariya bishimira canke iki hani wacu uwo hategura umuntu yavuga ati uramutse tugira tumutoreje Jeff tugira tumutoreje Junior bashobora kutubwira ukuntu twotegura rino higano hani wacu mubona twuritegura bigakunda nabo bakaza barafite kuraba vya bibanza vyacu twuritegura bigakunda muga biradusaba umwanya bikanadusaba hari ibintu bimwe byinshi dukwiye guhindura mentalite duhereye kuko twaronse feedback y'abandi bamotari bindi bihugu bamaze kuza mu Burundi twaronse amanota mabi cyane ingene bakirirwa ngahi wacu ingene hano bafata nivyo nari nakubwiye ni ifuko tumenyera ifuko tumenya tuti iki gisata kirabaho ukamenya uwuje kutamubonamo nk'umubonamo ikintu kibi ariko umubonamo ikintu ciza abaje bose bashika nka 13 ibihugu bitandukanye maze kuzanga bakiriwe nabi kubipaka bacinjira kandi ngo atari uko badakwije mugabo bivanye n'ingene bantu banyene kubakira ivyo bintu batabisobanukirwa badatahura bavyumva ariko bamenye ko bagiye abantu bikoraza ni image baje kurondera nga hama bagiye iwabo rero kugira dutegure iyo evenement nk'iyo nuko tubanza tukagira amanota meza muri ivyo bihugu bindi byose kuko uno munsi baratora Zambia jo dutora Zimbabwe cyo tora iki ubwo banza kuraba twakigwa gute ni gute batwakira rero twebwe tutabanje guhindura tutabanje kumenyera no kumenya ico gisata ko kibaho hama iyo ingenzi zije tukamenya ngene tuzakira abo rero nibazosubira inyuma bakatuzanira abandi bantu hama iyo baje ngaha ndi gucunguka twe turunga ko twazanye abo bantu tubonacirunguka kubera bazanye amafaranga y'agaciro ko ntibazana n'amarundi bafise nivyo kandi nishushira heza cyane hama ibyo amayire touristique kuravuga ego barayafise ateye imbere ko bashizemo amafaranga menshi ubwa natwe ayi wacu arahari kandi akomeye cyane rero natwe ko bishiramwo ubwo buryo cyogenda neza usanga bibaye byiza gusumba n'ivyo wabo dufise n'ama potentiel menshi dufise byinshi cyane twobereka gabo nibiri navuga gute nibaza ko bitashizwemwo imitahe by'ukuri ngo turatira ingenzi abantu bashokunze nuko ndagushimiye vyimva mutima kuba mwaduhaye akanya nubwo mukirushe ariko mukaba mwashoboye kuganira na Magic amajambo 3 y'agasunika rugi kuba kunze bawe n'abakunzi ba Magic kugira dushobore kubareka muje kuruhuka amajambo 3 arangora kubera ariko ndabashimiye cyane turarushe mugabo nyene twashaka kubabwira nyene kugira ngo ibintu nyene byagenze mu byumve hama no mwaka uza tuzosubirayo ego twashimiye vyimva mutima merci beaucoup yes asante